Lere-inan Timor lamenta ho servisu protokolár ba eis-titulár sira iha komemorasaun tinan 24 restaurasaun independénsia. Tinan sira ba kotuk, kada selebrasaun loron nasionál, hanesan restaurasaun no proklamasaun independénsia Timor-Leste nian, komisaun organizadora sempre prepara kadeira ba eis-titulár sira iha palku ne'ebé Prezidente Repúblika, Prezidente Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru no Prezidente Tribunál Rekursu sira tuur. Maibé diferente iha selebrasaun tinan 24 restaurasaun independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan ne'e, ne'ebé hala'o iha Tasitolu, iha ne'ebé komisaun organizadora ba eventu ne'e prepara fali kadeira ba eis-titulár iha palku seluk ne'ebé konvidadu baibain sira tuur. Ba komisaun organizadora nia servisu ne'e, líder nasionál Lere-Anan Timur, atuál asesór Prezidente Repúblika, lamenta ho servisu komisaun organizadora ba eventu ne'e, no nia konsidera asaun ne'e hanesan atu hafahe líder nasionál sira. Foin daudaun iha serimónia 20 de Maio, ha'u triste, ha'u atu sai. Tanba saida? Lei protokolár ne'e, hanoin katak hakarak haketak ona ita-nia líder sira husi ambiente ida-ne'e. Imi ne'ebé haree de'it, Maun Taur mai Lú-Olo, nu'udar eis-titulár sira bá tuur iha kraik, ke dala ruma sira-nia fatin mak iha leten. Protokolu ida-ne'e, ha'u hanoin ita nu'udar sidadaun di'ak, hanoin katak, ha'u-nia prezidente mós dala ida nia foti kestaun iha ne'ebá. Nia, ha'u uluk, ha'u bá tuur iha kotuk. Ha'u dehan ha'u mak protokolu, ha'u la halo ida-ne'e. Ida-ne'e maka joven sira, ha'u-nia liafuan maka ne'e, dala ida tan husu ba imi, konsidera ita-nia. Obrigadu. Tuir regra protokolu Estadu nian, iha serimónia ofisiál sira, eis-titulár sira simu tratamentu espesiál ne'ebé reflete ba sira-nia estatutu hanesan antiga figura aas liu iha nasaun ne'e. Iha ne'ebé eis-titulár sira tenke tuur iha palku ida hamutuk ho atuál Prezidente Repúblika, Prezidente Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru no Prezidente Tribunál Rekursu, liuliu tuur iha lideransa atuál na'in-haat ne'e nia kotuk ka sorin no bele iha parte oin. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk konfirma ho Ministériu Administrasaun Estatál ne'ebé foin lalais responsavel ba eventu ne'e, hodi klarifika razaun ruma. Agostinho da Costa, GMN.